Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. فقال النبي صلى الله عليه وسلم انظروا إلى هذا الرجل الذي نور الله قلبه لقد رأيته بين أبويه يغدوانه بأطيب الطعام والشراب فدعاه حب الله ورسوله إلى ما ترون. Riwayat dari Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an berkata, ia telah memandang Rasulullah SAW kepada sahabatnya yang bernama Mus'ab bin Umair di dalam keadaan menghadap Mus'ab kepada Rasulullah dan memakai akan pakaian yang dibikin daripada kulit kambing kibas, serta menjadikan ikat pinggang ia akan kulit kambing kibas itu. Maka Rasulullah bersabda, hai sahabat yang lain, pandanglah kepada laki-laki ini yang sudah diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya. Dahulu aku pernah melihat ia di depan dua ibu bapaknya, memberi makani dua ibu bapaknya akan dia dengan makanan yang paling enak dan minuman yang paling lezat. Artinya di waktu ada ibu bapaknya sugih, makan minum nyaman. Sesudah meninggal ibu bapaknya, lalu ia duduk bersahabat dengan aku, maka jadilah ia sebagaimana yang engkau lihat ini, yaitu pakaian selambar diawak daripada kulit kambing kibas. Artinya susah, cuma karena cintanya dengan Allah dan Rasul, kada terpikirkan masalah mencari kekayaan. Wa fil khabaril masyhur anna Ibrahim alaihi salam qala li malakil maut id ja'ahu liqabdi ruhi hal ra'aita khalilan yumitu khalilahu fa awha Allah ilaihi hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa'a habibihi faqala ya malakal mauti al-ana faqbid. Di dalam riwayat hadis yang masyhur bahwa Nabiullah Ibrahim alaihissalam berkata, lawan malakal maut. Pada ketika malakal maut datang ke rumah Nabi Ibrahim untuk mencabut ruhnya, Nabi Ibrahim selalu berkata, adakah bisa terjadi di dunia ini seorang kekasih mematii akan kekasihnya? Aku ini adalah Khalilullah, kekasihnya Allah. Purun ajalah Tuhan mematii aku, rasanya kada tega kekasih membunuh kekasihnya. Hai Azrail. Maka Azrail mundur, kemudian lapor kepada Allah. Di mana memaham Azrail mundur dan melapor dengan kata-kata fa'auhallah, sebab wal fa'u litertib, artinya lapor dulu malakal maut kepada Allah, memadahkan bahwa Ibrahim pada mau mati, malah inya betakun patut saja kapian memati inya, sedangkan pian mengasihi lon inya, maulah kakasih memati kakasihnya.
macam apa tindakan ulun selanjutnya. Allah Ta'ala turunkan wahyu kepada Nabi Ibrahim. Hai Azrail, sampaikan kepada Ibrahim, hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa habibi, bisakah terjadi orang yang cinta benci bertemu kekasihnya? Paham juga? Artinya setiap orang yang mencintai mesti ketuju berdapat lawan dikasihnya. Mbah macam apa Nabi Ibrahim? Pokoknya Nabi Ibrahim kalah. Lalu berucap, Azrail, jangan lambat lagi. Detik ini juga cabutlah rohku. Nah, jadi tandanya orang cinta kepada Allah yaitu cinta mati. Maksudnya cinta mati apabila ciri-ciri mati sudah ada dilihat dan dirasa, maka orang itu sasar bersenang bergembira hatinya. Seperti sakit di dada, bahinak sasak, seperti nafsu makan sudah tetapi ada lagi. Ini ciri-ciri cagar mati. Orang yang cinta lawan Tuhan hatinya gembira, karena orang yang cinta lawan Tuhan tidak ada kesenangannya kecuali berdapat lawan Tuhannya. Itu aja. Wahada bermula pengerasaan ini la yajiduhu illa abdun yuhibbullaha bikulli qalbi. Tidak semua orang dapat pengerasaan ini, hanya tertentu bagi seorang hamba yang sudah cinta kepada Allah dengan seluruh jiwa raganya. Kalau sudah seluruh jiwa raganya ini cinta kepada Allah, inya itu senang mati. Dalam Quran disebutkan, qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Hai orang muda, jika kamu mendakwa bahwa kamu cinta kepada Allah, maka senangilah mati. Itulah tanda benarnya cinta. Fa'idha alima, ada Nabi Musa kain pulang. Tatkala datang malakal maut ke Nabi Musa, ujar Nabi Musa, apa nih perintah aku meelangi kamu gair juga malakal maut. Sebab Nabi Musa ini kalau inya menampar, gancang benar tamparannya, gancang pada mekesot. Ini memang gancang mulai lagi halus. Fir'aun duduk di kursi kerajaan, Nabi Musa masih bakaraut betingkah, ditinjak sidin, batis kursi Fir'aun patah, Fir'aunnya mendagu gugur. Ujar Fir'aun, iya juga ini nang cagar membunuh aku, nang cagar merusak kerajaanku, bunuh. Hai Al-Gojo, maaf, ujar Siti Asiyah bininya Fir'aun, jangan dulu kakanda saya. Kakanda seorang raja bahkan mengaku Tuhan. Tiap-tiap orang berpangkat banyak yang iri dengki. Jadi tiap-tiap orang yang banyak yang menghiri dengki mesti ada yang hendak berbuat jahat.
Kalau tanda diserang orang, alangkah bahagianya kita punya anak nang jago bakal melawanakan akan tanda. Jawab Fir'aun, bujur juga lah. Kalah Fir'aun melawan Siti Asia dengan rayuannya Siti Asia. Nah itu tatkala itu lamun ikam idini aku mencabut perut ikam, ditampar oleh malakal maut, oleh Nabi Musa. Malakal maut ditampar. Tahu nang apakah tamparan artinya jet ka, tahu apakah ngarannya kada tahu, pokoknya kena mata, rusak matanya juga, karena malakal maut rusak. Lalu lapor lawan Tuhan, ya Tuhan, pian menyuruh ulun mencabut roh hamba pian yang kada hendak mati, nah mata ulun lah tamparnya. Mun aturan orang bertinju itu semua selamatan itu wasak sudah mengizinakan main lagi, dokter mana mati. Jadi ujar Tuhan, padahkan lawan Musa, tapak-tapan tangannya itu ke sapi, berapa bulu sapi yang kena tangannya itu tiap selambar daripada bulu setahun umurnya lagi. Wah, kalau tangannya itu dicapalkan kemari berapa ratus bulu yang kena tangan, tiap sebutin selambar bulu setahun. Lalu disampaikan oleh malakal maut dan Nabi Musa kabar ini. Ujar malakal maut, limbahnya sudah habis hitungan nang bulun ini, napa? Mbah habis hitungannya napa? Ujar malakal maut, punya habis mati. Mbah napa jawab Nabi Musa? Jangan Nabi Musa lah mau cagar mati jua, kena dan ini aja caput sudah. Dan tidak balawas lagi aku. Jadi ada yang bertakon Nabi Musa itu orang keluar aja, ada. Cuma lagunya benar ya keluar. Jadi kita banyak mendengar kisah yang sejaman kita aja. Orang-orang yang hendak mati itu bertakun jam, pukul berapa sudah? Nah, pukul 1. Siapakan tikar, siapakan baras memasak, karena pukul 5 banyak orang belang kemari. Lawan anak buah barami-rami dan anak buah belocok-locok, karena sudah ada kabar bahwa pukul 5 cagar mati. Nah, kenapa jadi berami-rami itu? Karena orangnya ketujuh lawan Tuhan. Orang yang cinta lawan Tuhan, cinta mati. Karena mati itu jujuran atau mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'idha alima annal mauta sababun liqa inza'aja qalbuh ilaihi. Apabila sudah ada bisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Ia di dalam kitab tasawuf, orang-orang muhibbin yantadhiruna liqa Allah fi kulli naqasin. Orang yang cinta lawan Allah menghadang-hadang, menunggu-nunggu, menanti-nanti tiap napas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala. Jadi napas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk napas selangkah pulang,
keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap napas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya setiap bernapas kegembiraan hatinya itu meningkat. Kalau pusang sudah hilang, kada ada lagi. Sudah kada ada lagi. Orang nang pusang itu kada ada rukun iman nang keenam. Wabil qadari khairih. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya orang nang cinta ini kada pernah tetap bertambah terus, bertambah. Nah ini pengrasaan bukan dirasakan kepada semuanya orang kada. Orang-orangnya yang merasa ini. Walam yakun lahu mahbubun ghairuh hatta yaltafita ilaih. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai, hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluhu. Wa qad qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'ai Allah marzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribu ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada sempian dan cinta kepada siapapun yang mencintai sempian, dan cinta lawan amal-amal yang menghampirkan ulun kepada cinta akan sempian. Dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sempian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu nang dingin waktu musim panas dan sedang haus melanda. Ini doa Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, diantaranya bahwa makom cinta itu kada kawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan pian, cinta lawan pian itu minta. Sebab ulun kada bisin itu kada bisi. Apabila pian kirimi dapat ulun, kawa ulun cintai pian. Mun pian kada membari ulun cinta lawan pian, tetap ulun kada kawa mencintai pian. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Nang kedua yaitu mengutamakan Allah dari yang lainnya, seperti lahat haus banyunya banyu es niur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es niur itu tadi. Kan kita biasa kalau katuju es niur itu belum melihat es niur kah, hanya mendengar kisahnya aja sudah ada ingat lagi lawan Tuhan. Nang terbayang di utak itu es lawan niur itu bang sudah nang dimusyahadakan. Itu kita bujur kakak. Nah jadi kita tuh tahu ukuran kita ini, tahu hingga mana ukurannya itu. Kalau orang nang cinta lawan Tuhan, matanya ke es kah, ke mana kah, tetap tambus kayak nang al-wahidil qahhar. Kenapa? Karena orang nang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu dipintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya ke hatinya, lalu kada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana, di mana-mana ada. Lihat aja manusia ikan, sejahat-jahat rupa manusia mesti ada pintangan yang bagusnya. Bajar giginya ompong,
cuma hidungnya mancung. Mesti ada bagusnya itu, mesti ada maziyah itu, karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bahjar orangnya penyarikan benar, tapi kalau inya baulah pecal, saling nyamanan pecalnya. Nah, ada juga keistimewaan kelebihan. Minta Bahjar kalau dilihat rupanya kada kawa tukang dilihat, tapi kalau terdengar suaranya kecabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tarah. Qasidah kalau tak, tasma'u bil mu'aidi khairun min antara. Mendengar suaranya lebih enak daripada melihat orangnya, karena orangnya kada menarik-narik lalu-lalu, tapi suaranya maka paling bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah nang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah, atau makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin. Sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin balain. Sama lawan zakirin, lawan madkurin balain. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihim lain. Ada orang yang sembahyang inya yang menyembah Allah. Ada orang yang sembahyang memandang Tuhan yang menyembahyang akan inya. Berbalik pandangan. Apabila sudah sampai makom kepada Tuhan yang menyembahyangkan, maka keledatan imannya itu kada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Minta kita nih, umur sudah berapa? Ada kawa cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada yang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama yang ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, hendak mengisi setrup atau sirup, harus airnya itu dibuangi dulu. Hanya kawa membuat setrup, munnya sudah penuh, dibuat di setrup, guguran keluarnya, jadi harus dikurangi, dipuangi. Parriq qalbaka anil aghyar namla'hu bil ma'arif wal asrar, kitab hikam itu. Nah, oleh sebab itu kita itu disuruh artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu jelas kita kada kawa menyendiri, mesti bakawal. Nang nyata kawal kita guru kita dulu, nang nyata lawan kekawalan yang lain. Artinya mukhalafah waktu nuntut ilmu. Tapi waktu sesudah kita makom nang kedua abid ma'amalakan ilmu tadi, ini kada kawal lagi, bakal kawalan. Mun bakal kawalan, kada kawal, ya bujur kada. Apabila bakal kawalan, nah pegawaian bapak pan barang aja, nang ini kada terbaca dalail, nang ini kada terbaca salawat, sama. Jadi kita ini apakah makom masih menuntut ilmu, apakah sudah ilmu ini ada tapi kita masuk ke makom abid. Sesudah makom abid naik kena ke makom muhib. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab al ulama idza alimu amilu wa idza amilu syaghalu wa idza syaghalu faqadu wa idza faqadu tulibu wa idza tulibu harabu fafirru ilallah.
Pertama manusia menuntut ilmu, lalu diberi tekel ulama. Sudah dapat tekel ulama, sibuk mengamalkan ilmunya, kada kau bagaul lagi. Apabila inya kada kau bagaul lagi karena inya ada bisi wiritan, dicari orang. Banyak ada terlihat bagaul dicari orang. Apabila orang mencari benar lawan inya baalih. Maksudnya inya malah bersembunyi. Karena mengamalkan ayat fafirru ilallah. Itu nang sabana-banalnya warasatul anbiya. Wajah Arabiyun ila Nabi sallallahu faqala ya Rasulullah mata sa'atu qala ma'atat talaha faqala ma'adatu laha kathira salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah faqala lahu Rasulullah al-mar'u ma'aman ahab qala Anasun fama ra'aitul muslimin farihu bi syai'in ba'dal islam farahahum bidzalik. Datang seorang Badawi, artinya Arab nang di desa, orang desa, orang dusun, datang kepada Rasulullah SAW, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat? Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat? Jawabnya, ulun pun sembahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler, tetapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun, ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mendengar hadis ini gembira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gembira kecuali sesudah mendengar almar'u ma'aman ahab. Timbullah perkataan orang tua-tua kita bahari, kada usah aja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa yang dicintai, itulah awalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam, nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sembahyang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan mang ikam ingatakan itu. Nah, lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasakan karena sudah mendapat penentuan almar'u ma'aman ahab. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, la wa illam ya'mal bi amalih, wa illam ya'mal, si muhib ini bi amalihi bi amalil mahbub tadi. Mun kita hendak beramal menuruti Nabi Muhammad, kawalah awakah kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi sanggup pak? Yuk, bata tengah bulan menabuk parit, kada denang dimakan, tahankah demi untuk menjaga Islam?
Cuma walau kita tadi kada kawa menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan Allah di mana dengan wasithah Rasulullah. Ini mahajatakan tapakur ini. Nah tapakur itu mahajatakan kita tuh menyendiri. Kamu hendak tahu bahwa tapakur itu mengamalakannya menyendiri. Coba biar waktu di Jamban Sarongonan, umma ngaran mengalamun, ya Allah nyamannya. Ya kada. Nah ini waktu Sarongonan, bahna kata lagi. Apalagi ujar orang-orang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu nang umpat lawan kita itu aman. Adapun 3 macam itu bertinggal. Ulah warga kada umpat masuk dalam kubur, banyak mengantar bulikan. Ya kalau harta diwaris orang, ada umpat ke dalam kubur juga. Ya kalau dibawalah dalam kubur, kada peti besi ketinggalannya. Pula warga bulikan, harta mintu juga. Limbah itu nang tak tinggal cuma amalnya. Jadi 2 nang boleh, 1 nang mengikuti. Amal ini tak bagi 2. Amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pembela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini minto kita ini patuh begaul. Iya kalau patuh kalau begaul. Nah, patuh kalau berduit. Waktu dikubur duit kada ada lagi, takawalan kada ada lagi, sarongonan kayak apa rasanya. Lamun kada dilatih dulu, kada dilatih menyendiri ini kada dilatih, sakit banar dalam kubur kan. Tapi kalau sudah ada latihannya, sejam kah sehari semalaman menyendiri, 2 jam kah, apalagi 10 jam serongonan aja, itu sudah dilatih menyerongon itu. Apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul, itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak, sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat uzlahnya itu berumuran. Sidin kalau bisa berkakawanan, kalau bisa banyak habis mengajar boleh ke rumah. Babulik ke rumah mengambil pulpen, mengarang pulang. Kenapa kan ditulis khutbah? Kenapa karena kita dibacakan ulang? Ada bisa nang renek rono sade non itu nang pas kemari ba. Kalau bisa. Pinanya aja pina nang artinya apa? Siang malam pas anu babacaan tuh bagaul kaninya Bang. Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan isnun hasin. Selain daripada uzlah, disitulah anu pagar nang paling apa? Pagar nang paling kuat. Nah, almarhum Guru Haji Husin Ali, ya kan? Orang mati, sidin baca Quran aja di rumah.
dihadiahkan lawan yang mati tadi malawat pang kada umpat. Sampai bini guru ibad mati, sidin kada melawat. Lalu sidin menelepon, mulai dulu ada ajasan arwah, jasan intan memang dia. Bat mana dua senang hati nyawa, unda melawat bini nyawa sambil berpender-pender di kubur. Lawan unda di rumah balampah olehan 3 jus gasan bini nyawa umahnya si Muhammad. Mana dua senang nyawa. Terima kasih benar kau sini. Nah, bini nyawa pang unda manjur ke kubur. Lalu unda bapak penderan di kubur. Bini nyawa nang mati nih. Lawan unda kada terlihat di kubur, tapi unda kirimi Quran 2 hatam. Mana dua senang. Nah ini betul apabila orang tahu ada nyalahkan lawan unda nang kada tahu marahnya gin kada tahu. Emangnya di bulan ada coklat. Arwah Habib Abu Bakar Garsek nang kada berdapat manusia berapa puluh tahun, ada nang madahakan 35 uzlahnya hutah halwatnya 35 tahun. Menjangan Habib Abu Bakar Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, muridnya Habib Ali Alif Ati Manu Siwon. Nah ini nang datang menataki kuku, menataki rambut, menyuruh keluar menghadap makhluk, hanyar keluar. Datangnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi ke Gersek, ya kan? Di rumah ada juga Habib Muhammad bin Idrus. Nah, itu. Jadi nang mana nang ianya nang merisi kokun itu kah? Nang di rumah ini kah? Oh, bisa ada di mana-mana kayak itu hajar. Mun ini kada bingung lagi. Mun ada orang main tinju, ada nang bisi TV, antena parabol, di mana-mana ada aja. Kalau orang main tinju itu di sini ada, sini ada, sini ada. Jadi kada bingung lagi ini. Itu tandanya Tuhan innallaha ala kulli syai'in qadir. Nangaran kudrat Tuhan itu artinya kada ada batasnya. Innahu ala ma yasha'u. Apabila sidin mahandaki, sidin kuasa ta'alluq iradat dengan kudrat, iya kalau taksir kada. Taksir arwah Datuk Ado kayaknya guru rasa di Singapura dipitnah orang. Jadi ujarnya pemerintah Belanda, tangkap Haji Ado itu, bawa motor alung nih, bas sampai ke situ 2 ikong sama. Jadi ujar ini bingung nang mana nang ditangkap. Boleh ke lawan komandan ada 2, nang mana nang ditangkap, tangkap dua-duanya. Datang pulang 3, boleh pulang ada 3, nang mana nang ditangkap, nang 2, nang mana nang ditinggal. Tangkap ketiganya, datang 4 sampai 7, limbahnya sampai 7. Ngapa ujar Belandanya, jar Walandanya, bebas. Nah, arwah Habib Abdurrahman Sahibu Taris Al-Jufri nang asal diberi gelar Al-Jufri karena asalnya sidin itu bisi anak sidin bisi inguannya kambing lagi halus. Ini nang diharagu anak sidin.
tamu datang ke rumah kadada bisi nang disuruh tapaksa kambing haraguan anak ini disumbale lembah disumbale disuruh ruang tamu anaknya kadada habis dimakan kambing habis sudah dimakan datang nang anak mencari mana kambing ulun padahal kan sudah disumbale menangis setengah mati banyak menangis setengah mati ujar sidin lawan hadam kumpulakan tulang-tulangnya jadi tulang kepala tulang apa nih kumpulakan timba itu dipusut sidin ya jufur ya jufur ya jufur ya jufur faqama sawiyan kamakan anak kambing jadi hidup pulang biasa lalu digelar al-Jufri itu adalah sahibu taris maafi taris illa Abdurrahman. Kemudian guru sidin ini adalah sahibu inat Fakhrul Wujud Abu Bakar bin Salim sahibu inat. Ini sidin mengobati orang penyakit apa aja upi aja sakit pinggang upi sakit gigi upi babiar upi ada kita di sini lah banyak sakit babiar kapur babisul kapur ya kan sakit bakoreng kapur aja diwajahkan ada sidin kada upi lalu sidin bapandar al-gahwah lima syuribat loh upi itu napa niat nyawa menginumnya kabul. Nah yuk minum kopi berniat dulu berniat sebelum minumnya mudahan dapat ilmu manfaat atau mudahan husnul khotimah minum kopi tapi jangan banyak juga sedang-sedang aja juga cuma berniat lalu ada seorang ulama menyampaikan yang ini perkataan sidin ini di waktu membaca manaqib sidin ada perkataan itu wa min ba'di kalamihi yaitu al-gahwatu lima syuribat loh ditentang oleh ulama zahir ini Habib Abu Bakar itu berucapnya itu di mana hadisnya nang anda di hadis ma'u zamzam lima syuribalahu ada dalam hadis al-gahwah lima syuribat lahu itu kedada dijawab oleh ulama nang cinta lawan Habib Abu Bakar bin Salim sahib inat innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa dakhala fi qawlihi ma nawa syurbul gahwah ya kan apa yang kita niatakan itu nang dibari Tuhan jadi kita minum kopi niat kita ini dibari Tuhan hasil wa inna malikul imri'in manawa pasakata maka badi anu tadi yang anu ulama zahir tadi memang ulama zahir ini biasa ketujuh lolocon gitu bisa menghunjal-hunjal itu nah bisa menghunjal-hunjal ini hanya utak kada sama pengukurannya jadi lalu ada orang sugih nangaran sugih tadi tapi bapak penyakitan coba sugih bapak penyakitan nang diharit parut lalu obat pas itu kemari kada mau baik mendengar kabar ada tabib ampuh di inat ngarannya Abu Bakar lalu inya berjalan ke sana sampai ke rumah Habib Abu Bakar yang ngaran Habib Abu Bakar apa maksud ikam kemarin kulun minta obat ya kan parut kulun ujar sidin aku terbaung sibuk ikam datangi muridku ngarannya Abdurrahman Al-Jufri andaknya di kampung Taris padahal kan ikam sudah datang kemari aku nyuruh berobat lawannya lalu berjalan sampai ke Taris
takunakan orang situ mana rumah Habib Abdurrahman. Nih rumah Habib Abdurrahman. Ya. Sidirnya mana? Tuh sidirnya tuh. Rahat batanam tanaman. Apa itu? Bakal apa sih kita? Sayur. Nanam sayur. Nanam sayur. Jadi datang. Jadi dihadanginya. Apa ngahaur lagi Habibnya? Mulai subuh menanam itu sampai maghrib ampih betanam. Kada ada sembahyang johor ron asar tuh ada melihat sinang garing parut ini kada melihat. Cuma karena tadi artinya orang memadakan ini Abdurrahman yang cagar mau obatnya naik assalamualaikum waalaikumsalam kian ya Pak Habib Abdurrahman Jukrihi ada berapa ulun pun sakit parut tuhuk obat sudah kawalan Abu Bakar jalahi Abu Bakar surah lontian ujasidin qabiltul hawala aku terima artinya hawala artinya apa perpindahan dari guru tadi. Lalu jasidin namun ndak baik nang aku tanam itu nah makan sakanyang-kanyangnya. Napa ada ya kanya gumbili nang ditanam telah bilang igut banalon gumbili ayaknya karai kehantam banalon karai kakanyangan memakan itu bau behimat sakit parut tabahira di situ juga limbahnya keluar kahinya pantar membuangi kalimpanan hilang lalu penyakitnya kada ada lagi limbah hilang penyakitnya lalu naik ke rumah pulang batutong behera tadi bebasuh pang dulu lah kada selalu naik aja naik ke rumah Habib Abdurrahman lalu berucap Beb ulun bipe tadinya ragu-ragu lon pian ini iya kah pian ini nang murid Abu Bakar atau lain karena ada terlihat sembahyang johor lon asar batanang meja jadi rasa kadang ngedai minta oh minta aja sih kita berjalanan ke belakang dulu dibawa berjalan ke belakang rumah. Di belakang rumah itu ada kamar halus 7 buah. Mbah dibukakan sidin sebuah kamar, ada sidin sembahyang. Buka kamar yang kedua ada pulang, bukan yang ketiga ada pulang sampai ke 7-nya ada. Nah, nang ini nang sikong, ini 7 jadi 8. Nang mana nang iyanya? Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Walhasil wasallim li ahlillah fi kulli muskilin ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Kemudian biar ini tanaman ini tadi jadi obat tanaman ini. Nah ulun pun sudah banadar bahajat ulun apabila baik ulun nak memberi duit. Nah ini pun amas sakadut ujar Habib bawa bulik sakadut bawa bulik kadapun bawa kadapun bawa kalau kada warga lagi ya musulat tajalli jalan itu terpaksa undur bawa bulik jar sebe nyawandak tahukah tuh lihat yang di hadapan rumah hundanin apa gunung pun bapak jam dulu anjar bujur-bujur lihati bapak jam dulu anjar lihati banyak bapak jam melihati amas han nyawam bari unda sakadot unda bisi sebukuan gunung ujar sinang sugin ini lamun pian sudah bisi gunung amas apa perlunya batanam tarai pulang mantan pulang ujar sini sitrul aurah wajib wa sitrul khususiyah aujab. Kalau menutup aurat itu wajib, menutup keramat lebih wajib lagi. Unda menutup keramat unda dengan jalan unda ini berusaha. Jadi orang tahu unda ini pengusaha, ada tahu orang bahwasanya unda ini wali. Menutup dengan usahaan nyawa hendak tahu kah bunga
Fabalaka maka buliklah ia. Balaka artinya balaka bahasa Banjar bulik. Bulik kayaknya. Itu diantara apa kutipan daripada artinya riwayat hidup orang-orang soleh. Sebab apabila inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Kemudian waqala Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu man daqa min khalisi mahabbatillahi ta'ala syaghalahu dari antara bid dunya wa awsa'u an jami'il basar. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ciri-cirinya orang yang sudah merasai bujur-bujur cinta lawan Tuhan, yaitu kada umpat lagi bakal cipung maurus dunia, dan kada katuju lagi bakal kawalan. Allahumma salli wa sallim wa barik. Cipung lagi maurus tahu ngaranna saudara dunia tak munnya belum tahu iya nang marabutakan tak nya belum tahu lagi nang dunia ini na mata ulgurur belum tahu lagi iya nang marabutakan tak barabut di rumah ada aja kursi baru sama marabutakan kursi lagi nya belum tahu lagi kan nang berabut itu kan tahu lagi. Kalau orang sudah tahu lawan dunia, hanya ada umpat campurnya. Tahu ngarannya lawan dunia. Wal mu'minu la yalhu hatta yaqila. Dan orang beriman itu kada mau mengalamun, melainkan hatta maknanya illa. Melainkan inya itu yaqila, yakni yatafakkara. Jadi orang beriman orang apa tadi? Orang beriman itu kada mau mengalamun, tetapi inya itu bertafakkur nang dipikirakannya nang nyaman, yaitu nikmat Allah. Itu ciri orang beriman. Nah, jadi karena lawan Tuhan menimbulkan cinta, karena lawan dunia melapas. Tandanya iman yaitu tafakkur nikmat. Wa idza tafakkara hazina, apabila orang beriman itu berpikir hazina, inya itu selalu hazina bermakna khofa, takut. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani inna min khalqillah khalqan ma yasqaluhum al-jinan wa ma fiha minan na'im anhu fakaifa yastagilun anhu bid dunya. Bahwasanya daripada makhluk Allah ini ada satu golongan yang surga pun tidak mempengaruhi akan hati mereka, apalagi dunia benar aja. Surga ini kada terpengaruh, apalagi dunia benar aja. Karena Tuhan sudah tajalli ke dalam hatinya dengan sifat jamaah. Jadi nang diingat, nang dipandangnya itu keelokan Tuhan aja ya nah. Itu aja. Jadi artinya ini kada terdinding lawan Tuhan. Walaupun sudah dalam surga, tetap pada terlindung lawan Tuhan. Dan apapun kenikmatan dalam surga, karena mengganggu akan hatinya lawan Tuhan. Wa yurwa anna Isa alaihi salam marra bi salasati nafarin qad nahalat abdanuhum wa taghayyarat alwanuhum faqala man ladzi balagha bikum ma arafa qalu al khawfu minan nar faqala haqqun 'ala Allah ayyu amminal khaifa thumma jawazahum ila thalathatin akharin fa idahum ashaddu nuhulan wa taghayyuran faqala man ladzi balagha bikum ma ara qalu asyauq ila jannah faqala haqqun 'ala Allah ayyu aqyakum
ma tarjun summa jawazahum illa salasatin akharin fa idahum hasaddan hulan wa taghayyuran ka'anna hala ujuhil al-mara'iyya minan nur faqala man ladhi balagha bikum ma arafa qala muhibbullah azza wa jalla faqala antum muqarrabun wa antum al-muqarrabun antum al-muqarrabun. Bahwa Nabi Isa ini penjalan, dapat lawan 3 golongan. Nang 3 ini adalah kurus badannya dan pucat muhanya. Lalu sin batakun kenapa ikam jadi kurus awak dan pucat muha? Ulun karena takutan kalau pina masuk neraka. Ujar Nabi Isa, pasti Tuhan melepaskan ikam dari neraka. Kemudian sidin pulang batapat berdapat lawan orang bertiga. Nah ini lebih kurus lagi, lebih pucat lagi daripada yang tadi. Ditakuni sidin kenapa ikam jadi kayak ini? Ujarnya ulun hendak bandar lawan masuk surga. Ujar Nabi Isa, Allah memberi surga kepada ikam. Berjalan pulang Nabi Isa terdapat 3 ikung orang lebih kurus lagi daripada 6 ikung di atas tadi, dan lebih pucat lagi daripada 6 di atas tadi. Ditakuni sidin, dan di atas muhanya itu ia benar caramin. Artinya muhanya itu seperti caramin. Ya kah Habib lah, Mada Habib Muhammad bin Husin digelari Habib Minion. Artinya muhanya itu berjalan terdapat lawan seorang laki-laki yang dikelumuni oleh salju. Aku bertanya, apakah engkau tiada kedinginan? Jawabnya, urang nang masgul dengan cinta kepada Allah kada merasa lagi akan dingin, karena nang dipandangnya itu nang maulah dingin. Lamun tauhidul af'al, atau inya memandang akan dingin itu adalah asal daripada dingin itu, lamun jalan Nur Muhammad. Wa ansari as-siqti qala tud'al umamu yawmal qiyamah bi anbiya'iha alaihimussalam. Yang dipanggil pada hari kiamat itu adalah nabi-nabinya nang mempunyai umat. Jadi kalau kita kena nang dipanggil itu Nabi Muhammad, itu nang menghadap ke hadirat Allah. Ada kalau di dalam Quran itu nang biimamihim ada, ya kan? Nah itu yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Jadi setelah Rasulullah SAW dipanggil oleh Allah Ta'ala, lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada Rasulullah, ya Muhammad, siapa yang didahulukan dihisab? Jawab Rasulullah, umatullah. Naam, ujar Allah. Ya Muhammad, siapa yang didahulukan batimbang? Ummati, umatullah. Naam, ujar Tuhan. Ya Muhammad, siapa yang berdahulu batiti siratal mustaqim menuju surga? Ummati, umatulun. Naam, ujar Tuhan. Ya Muhammad, siapa yang berdahulu masuk surga? Ummati. Naam, ujar Tuhan. Maka umat Nabi Muhammad SAW masuk surga 2/3 isinya. Jadi surga itu dibagi 3. 1/3 nabi-nabi yang lain beserta umat masing-masing, 2/3 Rasulullah dengan umatnya semuanya. Firdaus itu yang paling di atas untuk Rasulullah SAW. Kemudian tingkatan yang di bawahnya yang kedua
ulama daripada umat Rasulullah SAW. Hanya yang lain-lainnya di bawah. Oleh sebab itu Rasulullah bersabda, tidak ada pangkat yang lebih tinggi sesudah Nabi selain daripada pangkat ulama. Lalu Nabi berpesan, ittabi'ul ulama, hai raja-raja, hai menteri-menteri, hai jenderal-jenderal, hai gubernur-gubernur, hai panglima-panglima, hai danren-danren, hai kapolda-kapolda, hai kapolres-kapolres, hai bupati-bupati, hai RT-RW, barangkali lo. Nyawa samunyaannya pangkat di bawah daripada ulama, tetap nyawa umda suruh supaya menurut pander ulama.